umthandaze uThixo angayazi. Yazi ngoba wazi nena ngelelo lenjongo. Khona indawo nekhuphula yabo. But I want to tell you, once bangunamba bangunamba bana bangekho wani. Yaba. Number. John isahluko seshumi elinesixhenxe. Ivangeli kaJohane isahluko seshumi elinesixhenxe. John chapter 17. Umvangeli uJohane isahluko seshumi elinesixhenxe. Sityhila kunye sonke kule ncwadi kaJohane isahluko seshumi elinesixhenxe. Sizawufunda khona indinyana xa sikalela kule yokuqala siza kule yesithathu uze sikhawuleze ke siyinqakule nale yesithandathu. John 17. Ezi zinto wazithetha uYesu wawaphakamisela ezulwini amehlo akhe. Wathi, bawo lifikile lixa mzukisa unyana wakho ukuze nonyana wakho akuzukise. Njengokuba wamnika igunya kubantu bonke ukuze bonke omnike bona abanike ubomi obungunaphakade. Bonke omnike bona abanike ubomi obungunaphakade. Bubo ke ubomi buba ke ubomi obungunaphakade ukuba mabakwazi wena ukuphela koThixo inyaniso naye uYesu Kristu omthumileyo. Verse 6. Ndilibonakalisile igama lakho kubo abantu obundinike bona bephuma ehlabathini babe ngabakho wabanika mna. Ilizwi lakho balibambile ke ngoku baqondile ukuba zonke izinto ondinike zona zivela kuwe, ngokuba amazwi ondinike wona ndiwanike bona. Bona bawathabatha baqonda ngokwenyaniso ukuba ndaphuma kuwe, bakholwa ukuba wena wandithuma. Elo lilizwi lenkosi. Inkosi mayilisikelele. Funa uyifunda nakule inguqulelo. Uqalela kuveli yesibini. Uqalela kuverse 2 nakule inguqulelo.
Kaloku umnike igunya eluntwini ukuze bonke abo umnike bona abe nako ukubanika obona bomi bungena siphelo. Nabuke obona bomi kukwazana nawe wena Thixo unguye ingabi wumbi, bazane naye lowo uthunywe nguwe uYesu Kristu. Ndibubonakalisile ubungangamsha bakho ehlabathini, ndiwufezile nomsebenzi bundithume wona. Ndikwazisile kwabo wandinika bona, ubahlula kwabehlabathi, babe ngabakho, wabanika mna, ilizwi lakho libangene. Ke ngoku bayaqonda ukuba yonke into endinayo ivela kuwe. Ndilugqithisile udaba obundithume lona kubo, baqonde kakuhle, bakholwa ukuba ndivela kuwe, bavuma ukuba ndithunywe nguwe. Make siyibambe kule ndawo. Anayi program apha kum. The program. Phezolo izanayo mfondini. Sithetha besithetha izanayo, my sister. The world will know. Besitshilo phezolo sathi ihlabathi liza kwazi. Namhlanje intetho yethu ithi izwana ngoYesu. Knowledge is power. Intetho yethu leyo yanamhlanje. Phantse intetho yethu ifane neyayizolo, but iyasilinka, iyasiqhagamshelanisa nentetho yethu yayizolo. Mabakwazi wena ikuphela koThixo inyaniso noYesu omthumileyo. Intetho yethu yanamhlanje leyo. Sihlobo esithandekayo, ulapho umcimbi wethu. uYesu usonga umsebenzi ebewuzele apha emhlabeni. Uyawusonga. Kumthandazo wakhe wokugqibela, owona umde kwimithandazo awayekhe wayithandaza emhlabeni, unika iripoti kuyise. Songa ibhobhile, ujongwe intaba eKhalvari. Uyayiphawula le vesi yesine, uthi umsebenzi obundithume wona emhlabeni ndiwufezile. Aba ubundinike bona bonke ndibagcinile. Ndikwazisile kubo, balibamba igama lakho, baligcina. The mission ndiyenzile. Awugqiba ukutsho uYesu uthi uze babe nobomi obungenasiphelo. Nabu ke ubomi obungenasiphelo uba mabakwazi wena ikuphela kwakho uThixo oyinyaniso noYesu omthumileyo. Hlobo esithandekayo, knowledge is power.